Karbiang Long Berta Kitanjia Bang Nili Samika Cherong Parpi. Aprangsi Berta Thepi Arjuita. Gas cylinder kang bob pen, humpho akulat me pen kapajo. PMA via Hemso, alam ki center chapong khorsing kro arong, dhuniram rong pi thangnat kacherabdun ave pusi lamklar kachepi. Online pen kachini khak ave pulote, ajada hormu namdunjita kachere kinang sor. Hemso na pen towar amen pen tangka chopang limpuke ahok kali pusi VDC chairman barim Trinial Rongpharp lamklar kachepi. Karbiang Long Tet Pass Association pen Pherangke amai kangni. Keruni Police Station ang kangarlo tharve hidi arong along dengja fast food pu amena kulat arlo kecho hormu tun bomahut gas stove pen men me ade tet jampu chini dun pen kitun ke dangabang theklong si aphiong me ade kar ongoson si thekpon long si kapa mebji aphan lang sangti longle adu pen kapa mebji aphan bor iponlo setame bangso amiade ke mebji kalisi ade the thu ong asonsi mande api cylinder aphan ingchin pen vekdam lock pen hong an bung thor pen si me pa me punlo lapen adung kedo kulat hum phoso se atuma phan anta me pen kanahok ponji aphan pajok ponlo bon setame me ke chopen kanahok ke jok ji aphan pura hormu hortar katerek pen hormu hortar kahino pen suri ingkoi thongke pa hormu ke nahok pon lo pusi kulada hempu prodip teron pen pherang kiang no than pachini dun kheroni pen brancing teron news fast Karbiang Long non malom mobile along pen online mate net pen Facebook WhatsApp SMS la pen kapre ka dim pen munit kachini ne khakke pulote hormu ke endun kachere kenang sot kali pulote nangli tangka luksan deji Lason si manja rong perbia rong asor Samson teron Facebook along online pen ihum elto ke tenagari putek long pen mobile number 8260733165 835008531 armia munit pu chekrong si lam pachobailo Lasona hut elto ke 10 second hand ke Georgie do pusi pachetanglo lapen armia munit pu chethan si pachobailo Garianam sikala kisira suri trokner ke pusipu. Api Samson terona pan palusi cekroy pen advance pinang jipua joini sikala kisi atangka online pen transfer data pi call tulo non tangka pitunang lang pusi epong hang tupu. Bangso putak ahok kalilo pucini damsi kapreka karbiatum lapuson online pen ludunang nelo pusi alangli cethan. News Desk Report News Fast Karbiang Long. Kedam tang jakhong ni phaing koi rangini arni hongrong langso ti chom arong asar konsing ti munga barim singhason VDC chairman mate non ove kimi alun sepo Trinial Rong Pharaphan News Fast Karbiang Long a channel along keklangpon National Highway NH36 atowar pen hongrong langso ke hai timung Long John Akrong PWD Road Construction Council Work pen keklampon towar ki atowar lapen PMAYG ahem sota patang tipin pen tangka to end that amat patang thek the that pua berta kiklang ke ahok kalilapen angkur kave alam pusi news fast apherang ke adimaklong kahumri damahut Trinial Rong Phar abarim VDC chairman ahin pen ahok pet alam chethan kam claim bom matum sta me dolo kam claim ko tangka ulai det pu nange koi bangke lake nange koi ta athe madu amunit punoi majo kar lenge the punoi kam claim ko tangka ulai det pu ke uni ka athe dake official arondo mate kam claim ko pultangte koson si bill ta kipipo athe ladake ili running bill le ulai pusitame ili tu official process do SO tum sitame dag nang langji mate PWD department hoi pensitame lang tum nang langji kam claim ma la pen patumi son nili phan nongno nangki jo bangke lake alangli madule nili phan nongno nang jo pusitame lake kichok che thek bangso ahut bangso towar lake ongoing akam non malom arve ke jang ke cham ajoine akam ington kokchot lang lasi monon phi atengri achelon alam pangthek thepin pen lason muni da phan nongno ke jo pen ahok he alam pache tak tap te det si ke meji puta alang lining je chairman VDC chairman Singhason constituency nili kibom hot
abang PMAYG tang te det pusi alangli hoi pen nili phan lam nang narbok lasi ahok adhok adim PMAYG jitu nili period hut ki claim do labang so ki claim along nili hala chairman dobom hut second installment an bang mute nili thegdun lo ne hala da ke official atum hasi paklem toy sitame nilita inut chairman pu hola so dobom amat nili chairman jitu duty chiklem nai pulo nili chiklem lo langdun chari lo lasi nili dobom hut ke hala jitu ki claim ve atum sitame PMAYG ke second installment lang lapen tumi nili labangso news channel long ke theklong ateng putang te second installment ongoing second installment long lo putang te nili kama nili jitu kachini da marona teng kachini da amplam second installment ke at jitu tangkalang litung ka ulaya teng penkel an ke kime ijang piga joksi ington ikok chot nangli tuman sitame theglong iglo padak roller sitame dolo arlong sitame nilitum towarlong meteling bom lo asi lan claim pi bom benta nili phan nongnu nangki jo bu bangke lake alangli madule nili phan nongnu nang jo bustame lake kechok che thek tik asai nangi claim dunik banglo lapen Manjapen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Asam angkang inter district Chedam Chewang Long le pupen pini arni parokhwa along ke ton kelang pangching dun asai dengpon bom lapen inter district ke dopen Karbiang Long pen Asam Chepartap Long le jongsi kenang sot asai do pulote deputy commissioner ahin pen tokjira lo avete dam long le lapen emergency keso ke ave pulote Chepar Long le sonsi police atum seta keton kelang kapangching ajok pini Herangke kahumri dam ahut seta mesen pen amit hangasai cheklem ponsi thekdam long Puluni pen Arun Kro News Fast Karbiang Long Karbiang Long Elementary School along Prabjin pen worengang hoi ke papleng jia phan Karbiang Long Tet Pass Association atum pen Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram rong hanga phan kachuningri Lapen Karbiang Long along ke tok kelang ahin paching tour jia phan special train teacher mate tet ki untang abang phu bang phiatuma phansi worengang hoi pinangji non het jong 6 schedule pen angtang an district tet pass ki untang atuma phan ke worengang hoi pek pontang lo ponta Karbiang Long ke ingsamri Karbi language pen tet kiun tangatum Kaprek district along worengang hoi kelong dun deajok ningduk ningjon pensi Karbiang Long Autonomous Council phansi towar cholang dingason lo Surihini rakre hinia ningkan pen non an kadokawe lower primary ang hoi suri sira pharohini ra phokepra troksi lapen upper primary ang hoi pharoi sira plikepra pri worengang hoi do Lasi labangso worengang hoi Prabjin pen nang papleng pinangji pusi Karbiang Long Tet Pass Association Kongchun Bang Joy Sing Bay pen Perangkia Mayalong Ningje Pon Dongka mukam pen Komol Kathar News Fast Karbiang Long Kedamtang ni thoma prang PMAY hemso sikateron piahem PMAY hemso along tangka choet pu akoi nangki pike ahok kali pusi borsing kropen thanpon borsing kro itu sikateron pi na so hem ketang ti lo nili fon nili menek lang ro lake information nale tumlong nai pi bang sila ke chok chelo lase nole prang la son ma tu sitame wrong information bang ke ipidet nei dan la so hem pa tang ye phan ni tum kaching wai ani bang gane tum ching wai dan tu wis tamini tum so hem ching wa patangi phan tum ching wai Asli nilike, hoi, edon dunia sabso der pacet laisi dia problem do kok tahan, lasi munun bis tami wrong rupa store tum handa nili kado kowe atum handa cuni riang tu wrong information bang pali le deni. Sonsi pu Dhoniram rong piaphan akoi ki pi ke klang ajok pinya da por phai kep apor alom Perangkia mai ke phapon Borsing Kropen Lam Clark Kachipi Borsing Kroseta Ogapran Meoe Lapen ke Sorlo Ajok Kam Setame Ington Ikoglo Lapen Seta Kayateng Asonsi PMAY Ahemso Kapatang Seragji Aphan Chisik Ding Lopusi Perangkia Mayalong Ningjepon Lapen Dhoniram Rong Piabang Phu Kethan Thangnat Kacherabdun Abe Behem Arisomar Thangta Chini Ne Ajok Lahai Si Than Taparet Lopusi Than Pasalong te kolong la soa along te kolong sikateron pi ahem suki kim tang tedet la so pudha lo ni la sini dang tung
Durang long pi bang ajat nang cara bentak abe atema kontraktor ni lihan lo nasi long pi sango ladak ada ajat nang cara ben abe kado material ala vendor long situ lah lagi nili bang pan papa tang kon pe material dukong mati nili tempat lain bang nili hinten jebor ipo tapi nahok kana nili patang ji atema material jot tan lo material dulap lo kule ke patang bang nili thang ati sungwe matru nili ketek kala lo ya wari no deko asli ni sini Huluni pen Arun Pro News Fast Karbi Anglong. Non malom sopan bir time ton sina. Wang ignon. Atur Bamboo Industry dongkamukam Chingri Bay Arong West Karbi Anglong. Cek la pen buluka pen customer pon ason an mesen a quality pen dak Atur Bamboo Industry West Karbi Anglong dongkamukam along longpon igji. Lake sofa set, bed, stool, decks, chair, rocking chair, lounger, chair and table, lapen flower stand, etc. Hey hui, longpon igji. Kachini Jiaphan, 99577 67037, lapen 99577 5291, along Humri Iglote, Long Igpo. Anparta, home delivery setami, longpon igji. Kardom. Nowhere around the globe, but for the first time in Karbi Anglong, Baitha Mathematics, a unique digital, online and offline tutorial classes is going on at Shivbari, Krohem Colony, near Sikh Temple, Dipu, Karbi Anglong. For more details, please contact at 8134947373. Email ID skbaitha91@gmail.com. Thank you. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Dipu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birta kang tonpen nang jiroi thulo. Dongkamukam Circle Tumpen ke Damtang Arni, Lang Pi Hydroelectric Project Adem ke Thua Joini, Lang ke Tepen Kisung ke Podun, Hemrit Langkang Lumatumapan, Sanghan ke Ronpon. Karbi Lang Pi Aroy Lang ke Theka Chimit Mederajok, Hemrit Langkang Lumpen Kisung ke Poara Ratumapan, Dongkamukam Circle Office, Mondol Sukur Sing Terang, Sarkiri Kathar Lapen Alang Liria Sangho Tumpen, Baithalangso Karbi Lang Pi Ari Kedo, Lengeri Pen Chenglok Tharvea Bian Langkang Lumpen Kisunga Tumapan, Sangdali Kechoa Jangtu, Ingti Haihui Pipa Jirpon. Lapen Lapuson Kisunga Porohut, Lapuson Keronpon Tekaputak, Lengeri SGB Koya Sing Teronpen, Kachoropa Jirpon Pen Anparta, Sanghan Kachudeng Dunararatum Pen, Karbi Anglong Autonomous Council Lapen, Dongkamukam Circle Chokomara Tumapan, Suri Kachoropa Jirpon. Sang Ronpolo Dali Inti Tenjang Tu. Tante pinian ni nang lila puson sorkara hin penan tumafan kapero na panang pilo. Tante nang li hin pen sorkara tumafan mate sarkulo sorfan ko pilo kapajir poke. Juru partik lo sarkulo sorpan ke lason kisung ahut nang keram te. Potat langso pen Rajen Ronghang News Fast Karbi Anglong. Pinya birta lansi pajudlo dome thakme kardom.